kan chentak upa h lalin thanga hi pu h ka velale p lal huthangi fa pakwa zinga upaber dot tu ni in april ni somni panga sangkha jakwa sumnga pakhat kha na lo pianga kum sangkha jakwa sumsari panga april ni somni panga a lal masai daughter of zatua kanen in nein fa mi pa pali le mechia pali annaya anfa pakhat chu anau sen lain anlo sun to ani tu som pakhat anei mek bok ani kum sangkha jakwa sumriat pali january thla a kgp leader ani lain kaushan upa atan thlan ani a hemi kum vek october thla a khothlang presbytery in khompui mamit munsa manei chuan dampui kaushan upa atana nem ngit ani rongbol na amitui aphak angtok toka kaushan bel tlat tu ani a atule afat hne na athu cha ngun ber chu kaushan bel tlat hi ani ati chin hemi ani awang hian atule faten ama ansha dan ber chu kaushan mi ani na hi ani kutna thoka eizong ni ma se amo phurna le rongbol na hi retheina awangin achul pha ngai lo twal chung kaushana amo phurna chanvo ti sang sang achel kima bial hwa rongbol na bial chairman le secretary te alawni to a tlong presbytery moderator ni to in teirei presbytery alopian nuwa moderator ani le a kaushan upa presbytery moderator chumni ni om chhun te jinga telve ani presbytery moderator ani la hian mamit din thar kaushan biak in mamit pastor bialami le chimluang kaushan biak in tuidam pastor bialami te chu alo hong to ani tin sinot huap rongbol na po pastoral committee te lo chu to in aboral ni thleng hian SEC member changlai mek ani bok khutlang lam rongbol na po dampui branch YM shwai tu alawni to a MOP lama dampui unita president nilai ni in mamit area MOP a vice president le MOP district headquarters mamit president changlai ani bok hemi ani awang te po hi aniange march ni khat kumsang ni somni palia chapchar kut mamit alom na kut pa alawni to ani kumsang ni som paria da changkhan ana thole akongkal te chu achau pui mai zel chin awangin doctor te anrona lung chhalau ani ti shiat ani a phak ang to ka damdoi manga anin enkol lain september ni somni pathum sang ni somni pali tho chan ni jing chongchai in khom akal chu athok te lo ha in alu te haya chuti chongchuan chongchai in khoma chuan kalin chongchai nukhar tu ani nge nge ani a in khom bang chu anupui fanau ten lo boi somin ka cha e ati awangin khoma anmut tira hemi amu hi danglam lutuk omlovin jingdar sarili achanvi a arong abol chin lalpa hnena chingto turin he khovel hi alo chwa santa ani hemini vek chundar ni le achanvi a bel tu pastor dinia lalmal soma sailawin inlama thlana hun mangin biakina reverend lal leya teirei presbytery moderatorin avuya bial zaipol le kaushan zaipol ten sunna hla sa in kaushan hauten uitekin kan thaliam ta ani he abaural cham kum khatna alo thlen hian achung te le arongbol puite chuan ama kan ngain kan sherenga ama kan ngelo nan le sharing nana apwala program kan buat sa hi minlau clear sakturin kan so ma cheu
Lapa tempatian sanung dan nami ini yang kanu sungai rawai di makan ilawa mesin tanway hati ruatani bikin minsila hati untuk samjia pun tandam suni itu tanpa minta untuk dia nama minti dia mirin tandam pun semua tanah kan tisirnya ngadalau kan mengenai kau bela suasana pun lokal yang bukan
na nga chu le tri parang vun na chap tuang ram ka ngai mange o kan sa tuan kho pui ra muan na mun nan te len na ram ka vangai em ve o lungai na le thapan na te a om to long ra na re to min ne mang che o la pa tha pham lu sun re the fa min ka yang che Tian chi bai ibu khangu lalpa chu fakru pathian chu mun chiang hima chuan fakula athil ti theina bo rok zau taka khian ama chu fakru athil ti ro pui tapte wangin ama chu fakula aro pui na sate ma wangin ama chu fakru kan pathian he pathian ro pui paklak ani pathian yan thu kan zatan mal som ro se itong trai ngu paklak kan pathian zanena hian visual de nena choi moi thei tu ra kan kut kan ke kan ole ka min phal saka wangin lom thu kan ril che ei kan hun tir nang in min suai ya kun top nang in min suai thleng te hi izang ai na kan chanani kan walom te lul la tak ako durle ro pui sur pia lama so ta tuan eng ro pui tak a lange a van nuam do em o
su phai yang su ta luôn ngày nào lệ in trên na ôm to lo va su lui kamakan in to khoma kan sa tuan in akhia kan sa tuan